Selles osas näed, et Danieli teises peatükis olev prohveti kuulutus ennustab ajalises järjestuses ette maapealsete kuningriikide tõusu ja languse. Mõistad, millest Jeesuse ja saatana vaheline lahing alguse sai? Kas Piibel ennustab ühtse maailmavalitsuse teket ette? Kas Jumal räägib punenägude kaudu? Ta tegi seda kuningas Nebukadnetsari ja Danieli läbi. Minu nimi on Kemi Ultman ja ma vastan kohe neile küsimustele ja muule videoseeres Piibli prohveti kuulused lihtsalt ja selgelt. Ära unusta tellida ja klikkida. Kaos suureneb kogu maailmas. Täna teatati tulistajast. Erimeelsused poliitikas ja ülemaailm pandeemia liiguvad laiaulatuslikult üle maailma. Tundub, nagu oleks maailmakorra poole suundumas. Mis saab edasi? Ühine rahvusvahelise kõneleja Kemi Utmaniga teekonnal piibli tõdede avamiseks ning avastama piibli küsimustele olulisimad vastused. Kemi, olles reisinud maailma eri paigus, on uskumatuid imesid dokumenteerinud, samal ajal eluohtlik olukordadega silmitsi seistes. Liitu meiega piibli prohveti kuulutused lihtsalt ja selgelt, mis näitab, kuidas Jumal on andnud meile suuniseid, et võiksime navigeerida edukalt läbi selle, mis ees. Koos näeme, kuidas piibli prohveti kuulutused täituvad kiiremini kui kunagi varem. Ja kuidas saame olla lootuslikud tuleviku osas? Tere tulemast vaatama sarja Piibli prohveti kuulutused. Minu nimi on Kemi Utman, ole tõndist World Radio asepresident ja minu töö oluline osa on imede dokumenteerimine. See hõlmab maailma kaugematesse piirkondadesse reisimist, et Jeesuse päästvast väesti imelisi tunnistusi filmida. Nagu näiteks Põhja-Korea DMC piiril või massuliste terrorirühmitustega näost näkku kohtumine Filipiinidel või surmamõistetute külastamis Sambias. Jumal kuulutas ette, et ta teeb meie päeval hämmastavaid asju. Ja nii on. Ootan igal õhtul huviga uskumatute imelugude jagamist, mida olen isiklikult dokumenteerinud. Sa ei tohi ühestki neist ilma jääda. Esitan järgmise 14 päeva jooksul piibelliku materjali, mis tundub minu jaoks isiklikult põnev ja hämmastav. See sama informatsioon muutis mu elu põhjalikult, olles hakanud maailma asjade asemel taotlema hoopis taevased väärtusi. Jumal on andnud mulle eesmärgi jagada tema sõna. Ma usaldan piiblit, kuna Jumala ennustused või prohveti kuulutused on tõesed. Sealt me koos alustamegi. Kui sul on küsimusi, klõpsa selle video all oleval lingil ning su küsimus saab piibelliku vastuse. Samuti, kui sul on palve soove, klõpsa selle video all oleval lingil ja meie meeskond palub hea meelega sinu ning su konkreetse palve eest. Alustame täna sellest, et avaldame tõe. Selle kohta, kas piibli ennustused on tõesed või väljamõeldised. Piibli ennustamise avamise võti on lasta piiblile enda eest rääkida. Meie selle sarja moto on, kui see on piiblis kirjas, siis ma usun seda. Kui see on piibliga vastuolus, pole see minu jaoks. Mõtled ehk nüüd, milleks see seminar kasulik on? Miks see mind huvitama peaks? Miks ma hoolima peaks? See piibelik teave annab sinu elule mõtte. Ja selletab olukorda, mida praegu maailmas näeme. Piibel annab meile teavet maa ajateljest, rääkides sellest, kuidas kõik algas ja millega see kõik lõpeb. Inimesi tuleb lõpusõndmuste eest hoiatada ning mis peagi maailmas toimuma hakkavad, peame olema teadlikud saatana paljudest lõksudest, millega ta tahab meid petta ja juhti teemale piiblis avaldatud Jumala tõdedest. Peame mõistma Jumala ja saatana vahelist võitlust. Sest mõlemad soovivad sinu andunud teenimist. Kust leiame tõelised vastused selle ebamäärasuse kestel, mis maailmas praegu valitseb? Jumala poeg, Jeesus hoiatab ette ja ilmutab meile oma pühakirjas piiblis. Mida peame tegema ja teadma? Iga meie piibli teema laieneb eelmistele tuginedes, ära jäta ühtki vahele. Need teemad pakuvad meile erinevaid eelvaateid sellest, kes Jeesus tegelikult on ja mida ta õpetab. Et saaksime teda järgida. Seeria lõpuks saad oma piiblist vastused sellistele küsimustele nagu, kes on ilmutusraamatu 13. peatükk messaline? Mis on metsalise märk? Kas 666 on tõesti piiblis olemas? Kuidas Jumal elava Jumala pitserit kirjeldab? Kas teadsid, et piiblis on kirjas, et pead taevasse pääsemiseks pitseritud olema? Saame teada, mida esindab Paabel ja kuidas veenduda, et me poleks selles osalised?
mis juhtub piibli sõnul siis, kui sa sured? See võib sind üllatada. Kas teadsid, et Jumal kirjeldab oma lõpuaja jääkrahva koguduse omadusi? Seda kõik ilmutusraamatus. Mida ütleb ilmutusraamat selle kohta, mis 1000 aasta ajal toimub? Kas teadsid, et saad valida, kus sa selle 1000 aasta jooksul oled? Kui Jumal on armastav, kas ta põletaks siis inimesi igavesest ajast igavesti? Vaatame, mida piibel põrgu kohta ütleb. See erineb sellest, mille inimene on ise välja mõelnud. Kuidas kirjeldab piibel Jeesuse teist tulemist? Jeesus väljendub väga konkreetselt, et meid paljude vale kristuste poolt detailaseks. Piibel pakub uskumatud pilguheite nähtamatusse sõtta, mis meie ümber toimub. Sõbrad, palvetagem koos. Taevane Isa, universumi kuningas, meie südamete kuningas. Issand, ma palun, et sa tühendaksid mind ennast ja täidaksid mind püha vaimuga. Või ja mu huuli ainult sinu sõnaga ja ümbritse meid kõiki pühade inglitega, kui me täna õhtul su sõna uurime. Jeesuse kalli ja kõige väelise nimel. Aamen. Sõber, mis on selles nähtamatus sõjas sinu roll? Selles lahingus planeet maa üle. Kuidas sobitud täna õhtuse teemaga ettekuulutus? Alustame tõe avamisest selle osas, kas piibli ennustused täitusid ja miks sa sellest hoolima peaksid. Olenemata su vanusest, soost või kus sa siin planeedil elad, oled sa selle ennustuse keskmes. Kas sa seda tahad või mitte? Vaatame, kuidas me sellesse kitsikusse sattusime. Meie maailm, planeet Maa ja inimkond on territoorium, mille üle võideldakse. Vaenlase eesmärk on iga inimsüda. Nii sinu kui ka minu oma enda valdusesse saada. Pühakiri nimetab seda vaenlast saatanaks, kelle ainsaks sooviks on inimkonnast jagu saada. Ta valetab, petab ja varastab, et meid oma võimu ja kontrolli alla painutada. Kuidas see kõik juhtus? Teades tausta lugu, on meil palju lihtsam mõista, mis on tõde ja mis on väär. See epiliste mõtmetega lugu inglis tuleb rääkida ja mõista. See räägib kosmilisest sõjast ja kosmilisest päästest. See algab universumis, taevas, mis on koduks Jumalale, Isale. Näete, Jumal on armastus. Armastus teema läbib kogu piiblit. Üks esimestest Jumala armastuse väljendustest on see, et ta lõi meid valiku vabadusega. Jumal pidi mingil perioodil inglitele nende tahte vabadus selgitama. Ehk ütles Jumal midagi sellist. Inglid, ma tahan teiega midagi väga väärtuslikku jagada. Seda nimetatakse vabaduseks. Alguses enne, kui lõin ainsa keelu, pidin tegema otsuse. Kas peaksin teile andma vabaduse või peaksin teie tahet kontrollima? Kui ma seda teinud oleks, oleks mulle teie kuulekus tagatud. Aga see oleks teilt võtnud valiku vabaduse, mis on aga kõige kallim kingitus, mida ma teile anda saan, ja kõige kallim kingitus, mida te mulle saate anda, on armastus. Mis andsin teile vabaduse, valiku vabaduse. Teadsin, et millalgi tulevikus võib see kõik valesti minna ja tagasi löögi anda, kuid võtsin riski, et võiksin olla teie poolt vabalt armastatud. Nagu me kõik teame, läks midagi tõesti kohutavalt valesti. Kõrge auastmega ingel nimega Lucifer lahkus oma kohalt Jumal kõrvalt, et inglite seas pahandust tekitada. Lucifer ajas end oma kõrged positsiooni tõttu puhevile. Uhkus tema südames kasvas ja muutus armukadedaks. Ta soovis olla Jumal, mitte Jumala sulane. Altleme mitmeid mina väiteid, mida Lucifer Jesaja 14:12-14 esitab. Kuidas ometi oled alla laskunud, helkas kommikutäht, koidupoeg, sina ütlesid oma südames, mina tõusen taevasse, kõrgemale kui Jumala tähed, tõstan ma oma aujääre ja istun kogunemismäele kaugel põhjamaal. Ma lähen üles pilvede kõrgustikele. Mina teen ennast kõige kõrgema sarnaseks. Saatan soovis olla Jumal, et Jumal ta tohoonilt tõugata ja universumit valitseda. Ta näis Jumalale austust avaldavad, kuid varjas salaja oma tegelikke kavatsusi. Ta valetas, öeldes inglitele, et nende endi tarkusest tuli küll. Nad ei vajanud Jumala seadust, mis ütleks, mida teha. Selle tulemusena hakkasid mõned inglid Jumalas kahtlema. Ja Lucifer esitas Jeesusele, Jumala pojale, universumi ülese võimu osas väljakutse. Lucifer soovis temaga võrdne olla.
Ilmutusraamatu 12.7 võtab selle kokku. Ja taevas tõusis sõda. Üks kolmandik Jumala ingli vägedest liitus Lutsiferi mässuga ja võitles arvukalt. Lahing valgus laiali üle universumi enda. Lõpuks heideti Lutsifer ja tema langenud inglid taevast välja. Lutsiferi täiksid eile viidud inglid leisid end pisikesele planeedile, maanimelisele territooriumile heidetuna. Selle suure hea ja kurja vahelise sõja algusest peale ta räägib pühakiri meile sõjamehest. Ta nimi oli Jeesus, Jumala poeg. Ta armastab meid nii palju, et mõtles juba eelnevalt meie päästmiseks plaani välja. Esimese Moose raamatus kuni ilmutus raamatun esineb teema, mis näitab, et planeet Maa on vaidlusalune territoorium. Jumal tahab meid endale võita ning saatan oma orre endale. Meie inimesed teame seda nähtamatute jõudude ägedat lahingut, mis meie planeedi üle käib mõistma. See on elu või surma küsimus, sõbrad. Piibli esimene salm on seotud territooriumitega. Esimese Mooses 1.1 ütleb, alguses lõi Jumal taeva ja maa. See loob kaks piirkonda. Kaks territooriumi. Üks taevas ja teine maa. Jumal ütleb esimese Moose 1.26, tehkem inimesed oma näo järgi. Meie sarnaseks, et nad valiksiksid. Mida tähendab ülem võim? See tähendab õigust valitseda, võimu juhtida, autoriteeti valitseda. Territooriumi, kus valitseja valitseb. Esimese Mooses 1.28. Jumal õnnistas neid ja Jumal ütles neile, olge viljakad ja teid saagu palju, täitke maa ja alistage seenestele ja valitsege kalad üle meeres, lindud üle taeval ja kõigi loomade üle, kes maa peal liiguvad. Jumal ütleb, et kogu maa on teie valdus, teie elukoht. Kuigi Eedeni aias oli veel üks lubatud valitsusala paik. Väike vaenlase territoorium, nimega hea ja kurja tundmise puu. Jumal hoiatas esimese Moosese raamatus 2.17, aga hea ja kurja tundmise puus sa ei tohi süüa, sest päeval, mil sa sellest sööd, pead sa surma surema. See puu tuleb saadamale Eevale meelde nende endi vaba tahet, võimaldades valida, kas Jumalale kuuletuda või mitte. Saatanõi lubati koht hea ja kurja tundmise puu juures. Ta ei saanud vabalt ringi rännata ja minna kuhu iganes soovis. Ei. See üks puu oli tema territoorium ja siin oma valdustest ta varitses. Muidugi oli saatan eesmärk oma territooriumi laiendada, eks? Ta loodab, et Aadam ja Eeva lähenevad aias olevale vaenlase alale. Ta on innukam leivitama oma vaateid, mis Jumala omadega vastanduvad. Ta peab kõigest Jumala tegeliku iseloomu kohta valetama ja mõjutama inimese vaatenurka sellele, kes on Jumal. Täpselt nii, nagu ta tegi ka inglitega. Kohe, Piibli ava peatükkides. Esimese Mooses raamatu esimeses, teises ja eriti kolmandas peatükkis tajud, et esineb konflikt. On vaidlus. Miski on valesti. Saatan maskeeris end kavalaks maoks ja ahvatles Eevat oma iluga. Ta meelitab teda valega imepärasest viljast, mis muudaks ta Jumala sarnaseks. Selle pettuse lõksu langides annavad Aadam ja Eeva omal vabal tahtel neile Jumalalt antud võimu maa üle maale edasi. Saatan ei saanud tegelikult nende vabast tahtest mööda minna. Tal oli vaja neid verbaalselt veenda, et nende mõtlemist Jumalast muuta ja nende vaba tahe tema poolele üle tuua. Saatan kõigutada Eeva mõtlemist valedega, et Jumala ise loom kahtluse alla seada, arvab, et ta on võitnud. Saatan valetab inimestele algusest peale ja laseb neil Jumala ise loomu kahtluse alla seada. Saatan kõige võimsam vahend on idee müümine. Hesekieli 28.16 ütleb, sinu suure kaubitsemise tõttu, teise sõnaga müümine, ja sa tegid pattu. Lutsifer ei müünud esemeidega vidinaid, vaid turustas illusiooni, et Eeval on võimalik Jumala sarnaseks saada. Ta müüs ideid ja Eeva ostis need. Pühakiri ütleb, et Aadam polnud nende ideede osas nii kindel. Kuid Eeva armastamise osas oli ta seda küll, kahjuks järgis ta Jumala asemel naist. Täiendav kirjakoht, mis näitab maad, kui vaenlase kontrolli alla oleva territoorium on Luuka 4.6, kus saatan kõrbes Jeesust kiusab. Ja kurat ütles talle, ma tahan anda sulle meelevalla kõigi nende üle.
ja nende hiilguse, sest see on minu kätte antud. Ja mina võin selle anda, kellel ma iganes tahan. See piibliteks paljastab taustaloo. Saatan räägib, et midagi on minevikus juhtunud. Keegi andis talle volituse. Pane tähele, et Jeesus ei vaidlusta asjaolu, et võim on vaenlase käes. Ühelgi hetkel ütle Jeesus, pea hoogu, Saatan. Ma ei kuulu sulla. Ei. Jeesus mõistab, et Aadam ja Eeva andsid Jumala poolt neile antud võimu Saatanale üle. Saatanal on nüüd õigus seda väita. Vaadake neid piiblikirjakohti, kus Jeesus ja Paulus kurja vaenlase positsiooni tunnustasid. Johannese 12.31 ütleb Jeesus, nüüd kihutatakse välja selle maailma vürst või prints. Jeesus viitab, et ta on vaenlase Saatana üle võidu saavutamise protsessis. Ta kutsub teda tiitliga selle maailma vürst. Teises kirjas Korintlastele 4.4 ütleb apostel Paulus Saatana kohta nii, neile uskmatuile, kelle praegusel ajal Jumal on mõtted sõgestanud. Saatan on praegu selle maailma Jumal. Efeslastele 2.2 nimetatakse Saatanat nii, vürst, kellel on maa meeleval tõhus. See ei tähenda, et ta kontrollib hapniku varustust. See tähendab, et ta on moraalse õhkkonna prints või selle maailma kultuuri prints. 1. Johannese 5.19 öeldakse, et terve maailm on kurja käes, mis tähendab tema mõju all. Kas näite pilti, mida piibel siin maalib? Meie kultuuri mõjutab parasjagu valitsev populaarne arvamus. Sotsiaalsed suundumused on lihahimu, silmahimu ja elukõrkus. Need on Saatana põhimõtted, mitte jumalamad, mille baasil kogu me maailm toimib. Üks huvitav pilguheit nähtamatuse sõtta. Iob 1.1 kõlab. Uusimaal oli mees, Iob nimi. See mees oli vaga ja õiglane. Ta kartis Jumalat ja hoidus kurjast. Vaatame nüüd mõni salm alla poole. Iob 1.6 ütleb. Ent ühel päeval, kui Jumala lapsed tulid ja seisid Issanda ees, tuli ka Saatan nende sekka. Või nii? See salm viitab organiseeritusele. Näete, et oli aeg ja oli koht. Issand kutsub koosoleku kokku ja Jumala pojad rändavad oma aladelt, sealt, kus nad universumis elavad. Kirjas Efeslastele kutsub Paulus Jumala poegi valitsusteks ja meelevaldadeks, mis tähendab taevas universumi valitsejaid ja võime. Nii siis tuleb kurat lonkides selle taevase nõupidamise juurde. Pange tähele Iob 1.7, kus Jumal küsib Saatanalt. Kus ta tuled? Jumal ütle, mida sa siin teed? Ta ei ütle isegi, kao siit. Jumal küsib Saatanalt tema lähtekoha kohta. Mis õigus sul siin olla on? Keda sa esindad? Kus ta siia tuled? Siis hoopleb korra tuhkelt. Maad mööda hulkumast ja rändamast. Näete, et Saatan väidab, et planeet Maa, see tähendab, meie on Jumala universumis tema territoorium. Saatan väidab, mul on õigus sellel koosolekul olla. Kui kõik teiste maailmade valitsed osaleda võivad, võin siin endale kuuluvat planeeti esindada. Vaadake, kuidas Jumal 8. salmis vastab. Saatan, kas sa arvad, et esindad Maad? Aga kas sa oled musulasel Iobile mõelnud? Ta ei järgi sinu mõtte ega eluviisi. Isegi seal, olgugi põgusalt, hakkab Jumal Saatana väite õiguspärasus üle vaidlema. Saatan laiendab dialoogi 9. salmis, öeldes põhimõtteliselt, loomulikult austab Iob sind, sest sa hoolitsed kõigi tema vajaduste eest, muidu järgib ta sind, sest sa ostsid ta kõige oma õnnistustega ära. Mulle väga meeldib 8. salmis see, kus Jumal osutab inimesele ja ütleb, mul on maailmas jalgealune. Mul on keegi, kes mind, minu põhimõtteid ja kuningriiki maa peale esindab. Saatan, me ei anna suure võitluse osas alla. Me ei anna maailma sulle üle. Ei, mul on maailmas veel mõned ustavad inimesed, kes otsustavad mind täielikult järgida. Ja Iob on üks neist. Iob on minu mees. Saatan süüdistab Iobi 1.10. Eks ole teinud igas küljest aia ümber temale ja ta kojale ning kõigele, mis tal on.
Sa oled õnnistanud tema käte tööd ja ta kaari on siginenud maal. Mida tähendab hekk Hiob ümber? Kas see oli aed või hunnik võsa? Ei. Vastus on minu lemmik tekstis psalmite 34.8, kus öeldakse. Issand ingel leerina nende ümber, kes teda kardavad ja ta vabastab nad. See hekk on Jumala inglite kaitse. Tema inglid oma ustavate järgijate ümber. Saatan palub Jumalat. Eemalt oma hekk, et pääseksin Hiobi ligi. Siis ta sind enam ei teeni. Miks kaitse inglite ring Hiobit ümbritses? Hiob teadis saladus, sõbrad. Inimene peab Jumala kaitset paluma, et Jumal saaks kaitsta. See on jumaliku ja inimliku vaheline koostöö. Mõtle palvest kui sõjategevusest. Sa kutsud oma vägesid. Need on universumis valitsevad, millest me peame kinni hoidma. Peame kaitse saamiseks seda paluma. Hiob 1.11 mõnitab saatan Jumalat. Kas ta siis õnnistab su palet? Mõtle nüüd sellele tõsisele asjaolule, kui Hiob Jumalat neednud oleks, poleks Jumal teda kaitsta saanud. See oleks Hiobi saatane territooriumile asetanud, kuid Hiob jätkab. Kiidetud olgu Issand ja jääb Jumala kartlikuks meheks. Selliseid lahinguid juhtub sageli. Saatan kimbutab inimesi ja selle asemel, et Jumalat kiita, kiruvad nad teda. Kui inimesed ainult taipaksid, et see viib Jumala ligioleku neist eemale. Patuse ainus abinõu saatana vastu on palve. Palve on sõja tegevus. Kuid üllataval kombel unustab enamik inimesi palvetada ja see annab saatanale nende elu seelise. Kuula, meil on põnevaid uudiseid. Esimese Mooses raamatus 3.15 antakse meile prognoos, ennustus. Jumal lubab meile väljapääsu. Ta ennustab, et tuleb päästja. Meile on tõotatud sõjameest. Jumal räägib saatanaga Aadama ja Eeva kuuldes ja ta ütleb. Ja ma tõstan viha vaenu, mis tähendab vaenulikkust või viha, sinu ehk kuradi ja naise vahele, sinu seemne ja tema seemne vahele, kes purustab su pea, aga kelle kanda sa salvad. Selles tekstis lunastab Jumal naise. Näeme hiljem pühakirjas, et see sümboliseerib kogudust. Kuid Jumal annab kuradile hoiatuse. Kuula, sa võtsid just Aadamalt ja Eevalt maa. Kuid maa saadan kellegi naisest sündinud. Ja kui see laps sünnib, saab temast sõjamees. Ta tegeleb sinuga ja purustab su pea, saatan, ning sa vaid vigastad teda. Muidugi paneb saatan sellele ennustusele, sellele prognoosil vastu, võid ette kujutada. Kuidas ta ihukarvad püsti tõusevad ja ta ütleb, kas tõesti, mäng alaku. Mäletada, et saatan oli juba kolmandik inglitest taevast enda poole võitnud. Ta rääkis Aadamale Eevale augu pähe ja lasi neil tema valesid uskuda. Seega, kui Jumal esitab talle selles konfliktis väljakutse, see tähendab esimese Moosese kolmandas peatükis, tundes saatan end oma võimaluse suhtes ingliselt üpris kindlalt, kuid milles saatan olla aimugi pole, on see, mis tema suunas tulemas on. Ta ootab, et see saab olema jõuline lahing. Kuid see, kuidas Jumal sõja võidab, on täiesti ootamatu. Saatan ei saa kuidagi teada, mis tulemas on. Saatanle on öeldud, et tuleb keegi, kes ta pea purustab. Mida Issand ei ütle, on see, see saan olema mina. Jumal ise tuleb inimesena. Hea ja kurja vahel käib sõda. Iga inimhinge üle. See tähendab sinu ja minu oma üle. Kas tahame seda tunnistada või mitte, sõbrad? Peame oma mõtetes kehtestama selle, et piibel on tõene ning saame seda usaldada ja sellesse uskuda. Piibli oluline võtmelugu on Danieli teises peatükis, kus kuningas Nebukadnetsar näeb unenäo. Siin Danieli raamatus annab Jumal meile sisevaate, et inimkonnale maa territooriumite või kuningriikide ajaskaalat näidata, poleks kahtluski, kes Jumal on, sest ta kuulutab lõppu algusest peale. Vaata, mida Jumal enda kohti Jesaja 46. peatükis salmides 9 ja 10 ütleb, sest mina olen Jumal ja kedagi teist ei ole,
ja kes algusest alates kuulutab lõppu ja aegsust jätta, mida veel ei ole tehtud. Imeline. Jumal lubab, et ta ütleb meile ette, mis alguses kuni aega lõpuni juhtuma hakkab. Pole vaja arvata. Miks Taaneli teine peatükk oluline on? Olgugi, et Taaneli raamat kirjutati tuhandeid aastaid tagasi, on see tänapäeva maailma jaoks olulist teavet täis. Profet Taaniel sai Jumalalt sõna, mis puudutas maailma ajalugu kujundanud kuningriike. See lühike ettekuulutus on põhiline. Aidates meil paremini avada Taaneli raamatus ja ilmutusraamatus olevaid keerulisemaid peatükki, mis lahkavad hea ja kurja vahelist suurt võitlust. Läheme ajas tagasi umbes 600 aastat enne Kristust. Lähme ühte uhkemasse linna, mis planeedil kunagi eksisteerinud on, Babyloniasse. Lähme iidsesse kuningapaleesse. Valmistatud hiilgavast kullast on öö ja leiame kuningas Nebukadnetsari oma kuninglikus voodis vähkremas. Suurel kuningal on pingeline unenägu. Järsku ta ärkab. Ta on väga murelik. Kuigi see oli vaid mõni hetk tagasi, ei suuda ta unenägu meenutada. Ta teadis, et see oli olnud erakordne. See oli tõepoolest Jumalast antud profetlik unenägu. Piiritledes järgmise 2500 aasta ajalugu. Taaneli raamatu 2.1 ütleb. Ja Nebukadnetsari teisel valitsemise aastal nägi Nebukadnetsar unenäo ja ta vaim muutus rahutuks ning tal läks uni ära. Näete, et kuningas oli ärritunud ja väga häiritud. Ta kutsus oma targad mehed, maagid ja astroloogid, nõiad ja kaldealased oma kuninga paleesse. Mõtled ehk, kui primitiivne. Siin on mees, kes nägi unenäo ja ta kutsub nõiad välja. Kuningad talitasid muistsel päevil sedasi, võlureid peete siseringist arkadeks. Igal kategoorial oli oma kindel funktsioon. Lausoja ennustas ja loitsis. Nõid oli sügavalt kultist, kes kasutas asjade välja selgitamiseks üleloomulikku suhtlust. Astroloogid vaatasid tähti, et kuningale öelda, mida teha. Ka see on tõesti iidne komme või esineb seda tänal päevalgi. Kas presidentid ja peaministrid kasutavad praegugi seda süsteemi? Jah, nii on. Kuningas Nebukadnetsar juhendas neid. Rääkige, millest ma eilöösel nägin ning mida see tähendab. Tean, et see oli eluliselt tähtis, kuid ma ei mäleta seda. Milline on muu nõja näo seletus? Targad vastasid Taaneli 2.4. Kuningas elagu igavesti. Jutusta see unenägu oma sulastele ja siis me anname sulle seletuse. Kuningas oli pahane. Ta ütles, ma ei tea, millest ma und nägin. Kas te ei mõista? Jumal oli selle salapäraselt ta meeles pühkinud. Kuningas nõuab Taanile 2.9. See pärast öelge mulle unenägu, et ma teaksin, et te suudate ka selle tähenduse mulle teada anda. Teisi sõnu, ärge tee selge, nagu teaksite. Te seda, mida te ei tea. Te peaksite oma olema võimeliselt mulle seda seletama. Öelge mulle, mida ma unes nägin. Kaldealased, Taaneli 20. Kes olid selles grupis kõrgelt haritud, nagu tolla ja haritlaskond ikka, protestisid, ütlesid, ei ole maa peal inimes, kes suudaks kuninga soovi rahuldada. Ja see oli tõsi, maal polnud kedagi, kes võinuks teha seda, mida kuningas palus. Jumal eemaldas unenäo kuninga mõtteis selleks, et see paljastaks kõik valeinformaatorid. Ainult taeva Jumal võis ilmutada, mida kuningas oma magamistoas unes nägi. Ja ainult taeva Jumal suudab täpselt tulevikku ilmutada. Uudised kuninga käsust tappa kõik kuninga targad jõudis Taanelini. Taanel polnud selgelt nägija, aga ta oli üks kuninga tarkadest meestest. Kui Taanel küsis, miks ta surma määrati, rääkis Timmukas Arioch talle unenäo loo. Taanelile anti luba kuninga ette minna ja ta ütles, kuningas anna mulle aega. Lase mul minna, et palvetada ning taeva Jumalat paluda. Taeva Jumal ilmutab unenäo, mis sa oma magamistoas nägid. Ma tulen tagasi ja selgitan sulle. Unenäo sisu. Taaniel palvetas ja Jumal ilmutas unenäo ning selle tõlgendamise oma sulasele Taanielile. Näete, sõbrad, Jumala saladused seletatakse palvemeelsetele meestele ja naistele. Nii ka Taaneli 2.23, ta ütleb, sind, mu vanemate jumalad, ma kiidan ja ülistan.
et sa mulle oled andnud tarkust ja väge. Daniel läks siis kuninga ette. Väites, et on tõene, et ükski tark mees ei ükski astroloog ega maag ei suuda unenägu seletada. Daniel 2.28 ütleb, aga taevas on Jumal, kes paljastab saladusi. Ja tema ilmutab kuningas Nebukadnetsarile, mis tulevasil päevil sünnib. Huvitav. Mulle meeldib, et Daniel ei võta au endale. Ta annab kogu au Jumalale. See on tähtis. Praegu on sellel planeedil kaks religioosset süsteemi. Üks süsteem on inimese keskne ja teine on Jumala keskne. Ja see võitlus iga hinge pärast on sel planeedil. Üllatud, kui saad teada, kes tänapäeval inimese keskset religiooni propageerib. Minnes seeriaga edasi, näete seda kõike ise, sõbrad. Nüüd tagasi Danieli juurde. Teise peatüki 21. salm. Tema tagandab kuningaid ja tõstab kuningaid. Ma armastan seda. See saab olema lugu sellest, kuidas kuningriigid sel planeedil tõusevad ja kaovad. See ettekuulutus viib meid ajavoolus tagasi. Alates Danieli päevist liikudes läbi Paabeli rahvaste, läbi meediapärse, Kreeka ja Rooma, jõudes välja praeguste jagatud Euroopa impeeriumiteni. Danieli raamatu teine peatükk on meie aja jaoks, sõbrad. Või nagu Jumal ütles, lõpuaja jaoks. Jumal imnutab Danielile 31. salmis. Sa, kuningas, nägid ja vaata. Oli üks suur kuju. See kuju oli suur ja selle hiilgus erakordne. See seisis su ees ja selle välimus oli hirmus. Järgmisena öeldakse, kuju pea oli puhtast kullast. Rind ja käsi varr hõbedast, kõht ja riied vasest. Sääred rauast, jalad osalt rauast, osalt savist. Sa vaatasid, kuni üks kivi kätte abite lahti murdus ja lõi kujule vastu jalgu, mis olid rauast ja savist, ja purustas need. Salm 35. Siis purunesid üheskoos raud, savi, vask, hõbe ja kuld. Ja said aganate sarnaseks suviselt rehealuselt. Tuul, mis on piiblis sõja sümbol, viis need ära ja neist ei leidunud jälgegi. Danieli 2.36-38. See oli unenägu. Ja nüüd ütleme kuningale selle tähenduse. Sina, kuningas, oled kuningate kuningas. Sina oled see kullast pea. Kullast pea esindas Babyloniat, ehk Nebukadnetsari kuningriiki. Tema kuningriik valitses maailma aastatel 605-539 enne Kristust. Nebukadnetsar pani aluse ühele vastu vapustavamale ja jõukamaile impeeriumile terves maailmas. Tema kuningriiki kaunistasid rikkalikult kuld. Ainuks ühes templis kasutas Nebukadnetsar 18 tonni kulda. See on 18 000 kilogrammi. Ta ehitas isegi oma kuningannale rippaiad. Muistse maailma ime. On tõsiasi, et kuld on vääris metall, kus juures hõbedal on väiksem väärtus, kuid see on kõvem. Iga kuningriik kandis edasi eelmisest pärit inimeste tehtud õpetuste filosoofiat, muutudes sellepe aina jõhkramaks ja vähem rafineeritumaks ja nõnda kuni rauast jalgadeni välja. Nebukadnetsar arvas, et oli üles ehitanud kuningriigi, mis kunagi ei hävi. Kogu maailm lebas tema jalge ees. Daniel osutas kuningale ja ütles, sinu kuningriik kaob. Uhke kuningas ütles, ohoo, mitte kunagi. Ta alandas enda alguses, kuid tegi hiljem oma südame kõvaks ja mõtles endamisi, Babylonia kestab igavesti. Ma trotsin kuningate kuningat, minu kullas kuningriiki ei hävita kunagi. See ei muutu kunagi hõbeda vase raua ega savi sarnaseks. Ma ehitan endale kuju, mis on pealaest jalatallani kullast. Millest Nebukadnetsar siin tegelikult räägib? Ta trotsis taeva Jumalat. Ta ütles, ma olen sulle vastu, Jumal. Ma püstitan oma kuningriigi ja sa ei hävita seda. Kas see võimalik, et tänapäevalgi on olemas võim, kes sama asja väidab? Kas see on Jumala kuningriigiga vastuolus? Jah. Näeme, et see on täpselt nii. See on kahetsusväärne reaalsus, kuid ometi reaalsus. Tõsilainel. Kuid ära muretse, Jumalal on sinu päästmiseks plaan. Danieli prohveti kuulutus jätkub, Danieli 2.32. Rind ja käsi varred hõbedast. Pärast Babyloniat kerkib veel üks kuningriik. Meedlased ja pärslased kukutasid babyloonlased. Sa ei pea ennustuse tähendust ära arvama.
Vaata kõigest 2.39. Aga sinu järel tõuseb teine kuningriik, väiksem kui sinu oma. Piibli profeti kuulutused ennustasid, et Babylonia riik ei kesta igavesti, vaid tekib veel üks kuningriik. Ajalugu paljastab täpselt, kuidas see juhtus. Danieli viiendas peatükis korraldas kuningas Belsatsar kuningas Nebukadnetsari lapselaps oma suurnikele joomapea. Ajal, mil vein voolas, mängis muusika ning pikas rüüs mehed otsid uhkelt riietunud naiste ligi, keset purjutamist, liiderdamist, lummavad muusikat ja võrkutavad moraalsust, katkestas Jumal Belsatsari peo. Veretu käsi kirjutas seinale järgmised sõnad. Mene, Jumal on ära lugenud su kuningriigi päevad ja on teinud sellele lõpu. Tekel, sind on vaja kaussidega vaetud ja leitud kerge olevat. Ufarsiin, su kuningriik on tükeldatud ning antud meedlastele ja pärslastele. Danieli tõlgendust võib kinnitada, mis tahes hea ajaloo raamat Babylonia teemal. Koores ehk Küüros teine, meedia ja pärsi ühendatud riikide armeede kindral, kukutas uhke Babylonia kuningriigi. Kuid Daniel polnud ainus, kes seda ette ennustas. Tegelikult kutsus Jumal Koores umbes 150 aastat enne seda, kui ta sündis. Imeline! Vaadake seda hämmastavat ennustust, mille prohvet Jesaja umbes aastal 680 enne Kristust. Jesaja 45 esimeses kirja pani. Nõnda ütleb Issand oma võitule Kooresele, kelle paremast käest ma olen kinni haaranud, et alistada tema ees rahvaid ja päästa lahti kuningate pöösid, et avada tema ees uksi, et väravaid ei jääks suletuks. Sõbrad, siin on täpselt kirjas, mis juhtus. Tema sõdurid kaevasid kanaleid, et Eufrati jõgi ümber suunata ja kuivatada ning marssisid Paabeli müüride alla. Nad tulid läbi avatud väravate linna. Piibel pole tavaline raamat. Kui sina ja mina avame Jumala sõna, avame elava Jumala sõna. Selle prohveti kuulutused on tõepoolest tõesed. Danieli 2.39. Ja veel kolmas kuningriik, vasest, mis valitseb kogu maa üle. Aleksander Suur juhtis oma vasest turvistega armeed. Kui plaanite tänapäeval Akropoli muuseumisse minna, mis asub Kreekas Ateenas, näete, et on väga sobilik, et toda kolmandat riiki esindab vask. Näed seal varustust, mida muistsed sõdurid kandsid. Sõjaline progress, mis Kreekas oli, kombineeritud Aleksander Suure tarkuse ja tema sõjaliste oskustega, muutis tolleaegse maailma valjutamise Kreeka jaoks välgukiirusel. Ta omandas tolle aja suurima impeeriumi. 32. eluaastaks oli Aleksander Suur saavutanud selle, mille tegemiseks kulus paljudel kogu elu. Pärast seda, kui ta oli noorelt kogu maailma üle võimu saavutanud, leidis ta end varsti oma surivoodilt, mille põhjuseks arvati olevat tema mõõdutundetu eluviis. Babylonia, Meda-Persia, Kreeka. Kas Kreeka jääb igavesti maailma valitsema? Huvitav, Danieli 2.40. Siis tuleb neljas kuningriik, tugev nagu raud. Suur inglise ajaloolane Edward Gibbon, olgugi et ise mitte kristlane ega piibli usku, kirjutas oma uurimuses Rooma impeeriumi allakäik ja langus. Kullast, hõbedast või vasest kujud, mis võivad riike ja nende kuningad sümboliseerida, murti järjestiku Rooma raudse monarhia poolt. See tõepoolest juhtus. Rooma domineeris 168-476 peale Kristust maailma. Rooma päevil sündis Jeesus laps. Ning kui Joosep ja Maarja põgenesid Rooma impeeriumi rõhumise alt Egiptusesse, Rooma maavalitseja mõistis Jeesus üle kohut ja Rooma sõdurid lõid ta risti. Enam kui 500 aastat näis Rooma võitmatu olevat, olles üks maailma suurimaid impeeriume. Kuid mida piibel ennustas? Danieli 2.41. Aga et sa nägid jalad ja varbad olevat osalt potisseppa savist ja osalt rauast, siis see tähendab jaotud kuningriiki. Piibel ei ennustanud ette viienda valitsejad kuningriiki, mis tõuses pärast Rooma impeeriumi. See ennustas lõhenenud impeeriumi. Roomale ei järgne teist ülemaailmset ainu impeeriumi. Rauast ja savist jalad tähistavad Rooma impeeriumi jagunemist. Euroopa lõhenes nii nagu ennustus seda kirjeldus. Danieli 2.43. Et sa nägid rauda savi mullaga segatult tähendab seda, et kuigi nad segunevad inimseemne poolest, ei püsinud üksteise küljes.
nagu raudesegune saviga. Euroopa kuningad on läbi ajaloo abielu kaudu impeeriumi ühendada proovinud. Üks kuulus näide sellest oli Napoleon, kes lahutas oma naisest Josephinest ja abiellus Austrial Luisiga, et kindlustada nende riikide vahelisi suhteid ja edendada oma eesmärki kogu Euroopa ühendamiseks. Nagu prohveti kuulutus ennustas, kukkus ta sellest täielikult läbi. Lisaks abielu sõlmimise oli ka teine viis, kuidas poliitilised juhid Euroopat ühendada püüdsid. Nad püüdsid oma eesmärke sõjaliste konfliktide ja sõja kaudu saavutada. Karl V soovis Euroopat ühendada. Ta ebaõnnestus. Karl Suur soovis Euroopat ühendada. Ta ebaõnnestus. Napoleon üritas kogu Euroopat ühendada. Ka tema kukkus läbi. Napoleon kirjeldas oma päevikus oma ambitsioonikaid plaane. Saab olema üks Euroopa, saab olema üks valuuta, saab olema üks keel. Kogu Euroopas saab olema üks valitsus. Kui Napoleon juunis 1815 Waterloo lahingus lüüa sai, ütles ta, kõige väljane Jumal on minu jaoks liiast. Sõbrad, piibel on täpne. Euroopa on laiali jaotatud. Charles V, Karl Suur, Napoleon, Hitler, Stalin oleksid olnud tulevased maailmajuhid, kuid nad kõik ebaõnnestusid. Mõtelge Hitlerile ja tema tulistele kõnedele, kuidas need õhutasid masse üles. Tema moto oli üks rahvas, üks impeerium, üks juht. Näis, et ta kavatses täita oma ambitsioonika eesmärgi ja kogu Euroopa üheks liita. Liitlasväed jäid lõksu. Kaotus tundus kindel. Kui tähelepanu väärsel kombel kestis Hitler oma tankid peatada ja varusid täiendada. Mis peatas Hitleri tankid? Daniel teises peatükis olev prohveti kuulutus ütleb, et alates Rooma impeeriumi aegadest ei saa Euroopa kunagi ühtseks liidetud. Piibel ennustab vihutusraamatus viimasest katsest Euroopa ühendada. Seekord poliitilise religioosse liidu all. Ilmutusraamat 17.12-14. 10 sarve, mida sa nägid, on 10 kuningat, kes ei ole veel saanud kuninga võimu. Kuid nad saavad koos metsalisega meelevalla 9 tunniks, et valitseda kuningatena. Siin on selle ennustuse tähtsus. Mõneks ajaks astuvad Euroopa ja teised maailma rahvad vahetult enne Jeesuse tagasitulekut mõneks ajaks poliitilise religioossesse liitu. Pange tähele, kuidas ilmutusraamat seda ajutist liitu kirjeldab. Nad on üht ja sama meelt ning nad annavad oma väe ja meelevalla metsalise kätte. Siin on ennustus, et 9 tunniks, lühikeseks ajaks, Euroopa rahvad ühinevad. Kas see tõesti juhtub? Kas näeme tänapäeva liikumisi Euroopa ühendamiseks, kogu maailma ühendamiseks? Lipp, mis on Euroopa majandusühenduse sümboliks, tähendab palju arvamusi, üks inimene. Euro on jõupingutuste tulemus, mis püüab luua Euroopa ühisraha. Ilmutusraamat ütleb meile, et ees seisab viimane katse inimesi ühendada, et metsalisi võim ette valmistada, mis liidab nad religioosselt ja poliitiliselt ühe suure süsteemi alla. Kui üle maailma võimuvõitlus, konfliktid ja sõda kombineeruvad näljahädade katku ja majanduslike ebaõnnestumistega, esitatakse seda ideed väga magusalt. Ühendatud maailm, ühendatud ühiskond, meist kõigist saab üks. Kuid piibel ütleb, et nad on ühel meelel ja nad annavad oma väe ja võimu metsalisele. Nad sõdivad tallega, kes on Jeesus, ja tall võidab nad. Põhjus, miks maine kuningriik meid ei huvita, on selles, et Jeesus on lubanud meile taevast kuningriiki. Ilmutusraamatu 17. peatükk ennustus ütleb, sest tema on isandate isand ja kuningate kuningas ja koos temaga võidavad need, kes on kutsutud, valitud ja ustavad. Ajalugu on Danieli raamatu teise peatükki ennustust, nagu kavandit järginud ja jätkab seda ka edaspidi. Selle planeedi poliitiline tegevus pole juhuslik. Maailmas praegu toimuvad sündmused on märgid sellest, et Jeesus kuningate kuningas tuleb varsti. Tema tagasitulek on planeedi ainus lootus, planeedi, mis seisab rauast ja savist jalgades, valmis murenema. Danieli ettekuulutus kujust ilmutusraamatu ennustused suunavad meid uude aega. Danieli 2.34. Sa vaatasid, kuni üks kivi käte abite lahti murdus ja lõi kujule vastu jalgu, mis olid rauast ja savist, ja purustas need. Salm 44. Püstitab taeva Jumal kuningriigi, mis ei hävi kunagi. Mis on see kivi, mis kuju purustab? Ajastute kalju. Kuningas Jeesus.
Me ei saa usaldada maised kuningriike, mis tõusevad ja langevad, kuna nad on ajutised ja petlikud. Kuid võime usaldada Jumala kuningriiki, mis ei lange eales. Oleme kosmilises sõjas ja meie kosmiline pääste on teel. Kristus üleloomulik kuningriik saabub ja purustab kõik selle maailma kuningriigid. Ilmutus raamatu 11.15. Ja taevas kostusid valjud hääled. Maailma kuningriik on saanud meie Issanda ja tema Kristuse omaks. Ning tema valitseb kuningana igavesest ajast igavesti. Inimsõda igatseb rahu ja turvalisuse järele. Igatseme stabiilset ühiskonda, kus saame oma lapsi kasvatada kartmata sõdu, vaesust ja laastavaid haigusi. Soovime tulevikku, mis oleks täis lootust, mitte hirmu. Taanieli teise peatüki kuju paneb meid mõtlema ühele loole Fredist, mille me AVR-video meeskonnaga Lõuna-Aafrikas filmisime. Fredi on pärit väga religioosses kodust, tema isa oli preester, kuid Fredi ise ei hoolinud sellest. Siis täiskasvanuna ignoreeris ta kõike Jumalaga seonduvat, kuni ühel päeval sai ta telefonikõne, kus öeldi, et ta õde mõrvati. Fredi vahetu viha muutus raevuks ja lootusetuseks. Ta uputas oma probleemid pudelisse. Tema ennast hävitav käitumine progresseerus suitsiidi mõteteks. Ta jõi kogu päeva ning magas öösel tahtlikult tiheda liiklusega teel, lootes, et temast üle sõidetakse. Õnneks viisid politsei või ta sõbrad Fredi alati turvaliselt koju. Kui ta lõpuks ärkas, ei mäletanud ta oma joobnu võimast, kuidas ta oli koju jõudnud. See oli ühel neist hetkedest, mil Jumal Fredi tähelepanu endale võitis. Ühel õhtul kuulis ta häält ütlemas, kes ma olen? Ta vastas, ma ei tea. Jumal ütles, mõtle kenasti. Armastus on lõputu andestus. On huvitav, et Fredi oli lugenud oma õe viimast Facebooki kommentaari, mis ütles täpselt sama asja. Püha vaim kutsus teda üles avama oma piiblit ja Fredi mõtles, kas Jeesus suudaks täita tema tühja südame. Fredi heitles sellega, kuidas olla kindel, et ta võib õe poolt öeldut usaldada. Kuidas tõde võinuks teada, mida piibel ütles ja mis oli tõene, mis mitte ainult muinasjut, mille keegi välja mõtles. Õpingud ajal vaimustus Fredi Taanieli raamatu ilmutusraamatu profeti kuulutustest. Teda hakkas huvitama, kuidas ajaloolised andmed toetavad kuningriikide tõuse langust, täpselt nagu Taanieli teises peatükis on öeldud. Seda kõik õigeaegselt ja ennustatud järjekorras. Fredi oli veendunud, et ta võis usaldada, mida piibel õpetas. Ta on nüüd pühendunud teistele piibli õpetamisele, alustades Taanieli teises peatükis, kuna see tõestab, et piibel on autentne ja usaldusväärne, kattudes ajalooliste sündmustega, sest ajalugu ei saa eitada. Sõbrad, elame praegu katkises maailmas, mis ei saa meile mingeid vastuseid pakkuda. Piibel aga suudab. Nagu oleme näinud, elame suure kujuvarvaste perioodis, mille kohta äsja õppisime. Teame, et varsti tuleb kivi, mis kätete lahti on murtud ning annab kujule hoovi, hävitades igaveseks kõik maised jõud. Jeesus tuleb oma kuningriik üles seadma. Me tõesti tahan seal olla. Kas sina tahad ka? Seniks, kuni kõik siin ilmas on tagurpidi. Täname sind, Issand, et sina hoiad seda katkist maailma oma hella hoole all. Miski siin maa peal ei saa Jeesust üllatada. Tal on kõik kontrolli all. Ja ta palub meil mitte karta, peame ainult temasse uskuma. Kas sa tahaksid täna õhtul uskuda, et taevas on Jumal, kes on meie kuningas ja päästja? Jumal, kes meid nii väga armastab, on aidanud meil Taaniel teise peatüki läbi heita pilk sellele, kuidas maailma ajalugu lahti rullub. See on juhtunud täpselt nii, nagu ta ennustas. Jumal ei tegutse ootamatult ega pimesta meid. Ta on konkreetne ja ei muutu kunagi. Võime igale tema sõnale loota. Jeesus pöördub täna õhtul sinu poole. Ta palub, et sa teda oma südamesse kutsuks. Tee täna valik selle kasuks, et otsustad hakata tõsiselt avastama, mida Jumal ja tema kuningriik tegelikult endas kujutavad. Sõber, kas Jumal võib täna paluda sinu südant ja meelt oma valdusesse, kui su vastus on jaatav? Klõps alla olevat linki ja meie meeskond palvetab sinu eest. Enne kui täna õhtul lõpetame, palvetame koos. Taevane Isa, sa oled vägev Jumal, kellel on võim püstitada kuningriike ja kukutada kuningaid. Täname sind, et oled meile ette teada andnud. Kuidas sa kavatsed meid kaitsta ja meie eest hoolitseda?
me usaldame sind. Palume kalli Jeesuse kallil ja võimsal nimel. Aamen.